Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam teman-teman. Kali ini saya menyoting situasi di daerah saya. Suasananya sangat sepi sekali. Bagaimana untuk situasi malam hari ini? Kami akan meliput daerah-daerah yang dianggap
sebetulnya rumahnya masih bagus namun tidak pernah dirawat, jadi tampak angker sekali. Ini untuk lingkungannya juga sepi. Itu saja teman-teman yang dapat saya lihat malam hari ini, dan lain kali saya lanjutkan peliputannya. Terima kasih, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.